I tae atu ētahi mātanga reo Māori ki Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei ki te wānanga i ngā kaupapa whakarauora reo e rua a te Rōpū Reipa. Ko te whakawhanake i ngā pūkenga reo i waenganui i ngā kaiako kura tuarua te kaupapa tuatahi, ko te tuarua me pēhea te whakangungu i ngā kaiārahi o te ao Māori o āpōpō. Hei tā te pūrongo a Eruera Rerekura, ko te mea uaua o te whakatutuki i ērā kaupapa e rua, Ko te tokoiti o ngā mātanga reo o te wā hei kawe, hei whakatinana hoki i aua kaupapa. Ko te Kāhui Mātauranga Māori tēnei e wānanga ana i te kaupapa whakahirahira. Nō te Minita Take Mātauranga Tuarua a Kelvin Davis te reo karanga. E whakatūtuki tika ai wēnei kaupapa e rua, Te Ahu o te Reo me te Kawa Matakura, hei hāpai i te reo Māori kei roto i ngā kura, hei whakarārangatia te reo Māori kei roto i ngā kura katoa, ā, me te, te kawa matakura me pēhea mātou e, e whakatū wēnei momo kura, ā, mō ngā tino tōhunga, tauira tōhunga. Engari ko te pātai a Tā Timoti Karetu, mā wai e whakaako ngā tauira? Ki a au nei ko te wero matua, te whakapātaritari matua, ko ngā kaiwhakaako. Kei hea ngā kaiwhakaako? Kei te ahatia te āhua ki ngā kaiwhakaako, kei te kimihia mai rānei, kei te ahatia mai rānei, engari ki te kore wērā, kāre tutuki ngā kaupapa e rua nei. Tuia ki tēnā, me āta tautoko oki i ngā kaiako. Nā te mea ko rātou kei mua i te aroaro o ngā tamariki, nē. Māmā noa iho te kōrero, ā, me pēnei, me pērā, engari i te mutunga iho, kei runga i te pai o ngā kaiako. Nō reira, ko te kimi tautoko mā ngā kaiako e ora ai ngā kaiako, ā, i roto, ā, I ō mātou wawata, i ō tātou tūmanako mō rātou, āe, mō tō tātou reo. E whakaaro oki tō Tākuta Ruakere Hond kia tutuki ai tēnei kaupapa. Nō reira, ko tēnei te, te āta noho ki roto i te ao Māori, koira kē te, tōku aronga. Nei ka pērā te whāinga, nei ka pērā te tauira, hangaia ana i te rangi nei, ā, ka koa rawa atu au. I te mea, Ā, ki tēnei mea te ako i te reo, āe, engari ko te whakatinana i te reo i roto i tō tātou ao, koira kē te tino whāinga mutunga nei. Ehara tēnei te mahi māmā noa iho, engari he tīmatanga tēnei, ko tō mātou whāinga kia, kia whai kaha ngā kaiako katoa kia tuituia te reo Māori ki roto i ngā karaehe, ā, mai i te, te tau, ā, 25. Kia kitea a tātou kaiarahi o āpōpō e tū pakari ana ki te kōrero Māori. Iriwere Rerekura, Te Karere.